Kumna khou bam khou ni ai khou anu Maram khoumei band swna zikduina khat nai rou e, hei tei anu khou band form swna ai guitarist rou bam khou ne. Mei tuang lu samei acting samei peyna kahaw bam khou ne, akai father khou ni, lei tap tamei khou ai hei acting na khou kazauh rei e, lei tap tamei ai rui act sw kummei hei, kumna kina azam lei tap tamei lu album ai rui suanmei atuang lu khou sai ti thu. Manipur khou bam ganv dai sw mak khe, Dimapur khou ai move on swna bam ganv khou, khou tei zam first act sw kan e, ai khou tei first, meic guayna hu khou rap swna hei tei, in a video khou ai pat kan e. Hi everyone. Meic guayna tei gaymei tingzin. Azanc Zinpu Gangmei, ai Chinkunmei e. Azanc mei Boris Kolmei, ai Maram khoumei e. Apa zanc Gaiphulung Gau e, ama zanc lui, anauna Gangmeipui. Akai family khou gaanv charuk nai e. Ai ruina kathum swmei e, aru khou achaipi khat le, achaibungc khat le nai e. Kumna kina abang khou akeina twnaupui khat le nai e. Kumna kina achaipi thu mi ka the, kum ki achaibungc ni kanow kau the. Akai masei gaanv chanei rui lungmei kai e. Ai poubungc padeih nai e, akaina atampui khat nai e. Apa thu mak ka the, apui re, apei re, apou ni mak ka the, anu kum lung kum tuang e. Kumna ki poubungc taw, recently kanow khat kau e. Baihmei thu bachelor rana he. Ataw ai graduation luaina taw ai master khatni B.Ed tat kei bam e. Kumna ki at the same time ai taw, as a artist swna kan ta kei bam e. Ai galau khou ruina music sam ta peyna kahaw gang kan e. Ai galau khou thu rock music hei peyna ngui gang kan e. Hei tei ru khou, lu ni kum sak sak swana kum bam e. Kumna khou bam khou ni ai khou anu Maram khoumei band swna zikduina khat nai rou e. Hei tei anu khou band form swna ai guitarist rou bam khou ne. Khou hei tang khou tei ai Dimapur khou move on sw the for further studies. Khou tei sw bam khou tei na thu, na ta khou tei ai kum hip hop music hei peyna kahaw gang kan e. Khou tei azam role model sa hei thu, baihmei international singer kanu nam ke, Michael M Selo, Mizoram singer khou rui ai inspire peyna sw kana ai rap na thu gang tuang e. Ai hei garau bam gang khou ruina lu ni acting samei peyna kahaw e, lu acting peyna kahaw e. Mei tang da khou akai family nunc kan mei hei, mei tuang lu samei acting samei peyna kahaw bam khou ne, akai father khou ni, thei kum thay thu thay mak khe sat ki, lei khou kum ganthau nunc khou rui kum chumei ganv khou drama tuang hei kum act swna akai mother kan karam tuang actress swna sam ta drama khou ni, lei khou kaganv khou thu drama hei peyna talou dumei za le, mei ganv khou ruina akai family hei acting thu peyna kahawmei za le. Lei tap tamei khou ai hei acting na khou kazauh rei e, lei tap tamei ai rui act sw kummei hei Duikhwan Luai samei film khou tei supporting role swna acting khat phang kan e, mei khou tei acting swlou kan e. Kumna kina katang da khou 2016 ganv khou tei ai hei akai Ruangmei ru hei ai hei swn thay mak ge. Lat sa khou hei Ruangmei hei sa than thay mak ge. Kummei zaeng ruina ai hei Ruangmei ru hei challenge swna swan ni sana kakhan kan e. Kumna 2016 tuang last month December ganv khou hei atuang lu khat record sw kan e, lu khat kanei record sw kan e. Mei ganv khou tei Sangaymei sa khang ni hei Chung and Chung Production na khou ruina Sir Boris ruina sana He Tuna samei album tei namlei tap tap kan e. Kumna ai kum garau bam kang ruina lu hei kum school tuang, college tuang, kum kina program kanu nai tei thu kum performance kum sw tan tan de. Kumna kina azam lei tap tammei lu album ai rui suanmei atuang lu khou sai tei thu Lagairong khou performance first sw lei kan e. Kumna kina katang da khou Ruangmei Music Fest mei khou hei Dairengmei khou swna ai swlou kan e. Kai the, atuang first album lu He Tuna ai kataw katina swlou nam e. He tuna lun gay pei, mi gay pei, he tuna lun gay pei, mit gay pei, nang zan tabui kau bo, salou na ro. Nang zam mobile number tiilou du o. Nang zan tabui kau bo, salou na ro. Nang zam mobile number tiilou du o. Bate inganai tu, tuna nang ta how thou khou rui. He tuna lun gay pei, mit gay pei. Yeah! Atuang first performance sai tei thu ai hei Manipur khou bam ganv dai sw mak khe, Dimapur khou ai move on swna bam ganv khou, English lu kasa kum rap khou kum aniu Christian Higher Secondary School khou kum performance sa ti kan e. Hei tang kakhou pat dana ai kum lu kasa kum i e, khou tei lu kasa compose sw e, own music kasa kasem e. Khou nei khat Zinbu nei ni thingna kan e. Thingna tamei tang khou tei ai khou lu khat introduce rou e. Mei lu tei kamei rui kan swzam khou lam khou twna ai kum fit swna nei khou tei recording sw the. Hei tang khou tei Sangaymei sang the, Chungzeng Songs Production le. Hei lu tei kahaw ruina videography huina patlou the. Khou tei zam first act kan sw kan e, ai khou tei first meic guayna hu khou rap swna hei di in a video khou ai pat kan e. Zinbu nei zam lu hei, lu zan rui Nang Ni De Zianmei kau e. Mei lu hei music rui Sir Adai Sro tuang e. Kum laki lyrics thu kum ai apum hak kum i the. Khou tei tune ni kum ai apum hak kum i the. Khou tei mei lu hei taw meic guayna hu khou tina nu zamlou khang. Nang kum how gaymei mak ge, nang na de how gay rengmei. Nang kum zianchuimei mak ge, nang na de zianchuimei. Nang na de ai rui zianmei, nang na de ai rui kahawmei, thailou o zianmei pui nang rui. Nang khang ai ding kan the, thei ni ring ni nang khang na, padat la ge, zianmei re. Well, the first time when I set my eyes on you, I was numb and boom all over me. Your glossy lips with your shiny eye, when I look at me, I skip a heartbeat. Everything was beautiful and colorful to me. Dream feel hot. I feel I was dreaming about you all the time, every single day, yeah. Girl, you are mine and I'm yours. We can figure out what's best for us. Together we'll look so extremely cool, extremely okay. We ball, we rock, we ball, we shop. We're gonna break the rules. I'll fight for you and you care for me. I'll stand by your side, 'cause girl, me and you, it's B and G. Nang na de ai rui zianmei, nang na de ai rui kahawmei, thailou o zianmei pui nang rui. Nang khang na ai ding kan the, thei ni ring ni nang khang na, padat la ge, zianmei re, nang tuang zianmei, chakum ta ai, alung lui, mu kei ngam ma, nui rim rimmei, mik chau kum ta, amik khou, how dat, how dat bam the. Taw Nang Na De Zianmei samei lu hei, mei lu hei seng asai thu ai twna bi kata base swna song tuang e. Kakhang na swna i kamei lu e, mei kazanc thu, meic guayna khou pat le ke. Khou tei mei lu anei ni prepare swmei ganv khou hei, around 1 month thu khou khang e ning e. Studio ta pat lam khou. Khou tei studio kan tina dumei pi zaeng rui kala rong khou, swmei zaeng khou rui tina, kaganv ni gutmei kan e. Khou tei mpeyna struggle ke sw kan e, kum sini taw lu thu successful sw di tha nu the by the help of Chungzeng Chungs Production. And khou tei, mei lu khou tei mpeyna mateng bang mpeyna kizauh e. Khou tei oja nunc guay kin ta bang kizauh e, Sir Adai kanu guay, tabui tabui music suggestion mpeyna tirou e. Khou tei kanu di ka mpeyna thangc ku e. He twna nammei ganv khou hei, recording sw namei ganv khou hei, he twna tuang music kasiam namei ganv khou hei, apamei nunc ke mateng madik pang kan e, ai hei thow tei music tisin khou taw samei hei, ai thu new dina khat pou thay mak ge, kum ki apamei na khat nai e, kamei hei kazanc Marangthui kau e, Marangthui kamei, kamei hei ai rui thow tisin khou taw, thow thow theina bo kakhou kakhimei ganv khou, kamei rui na Sir Adai kanu theina bam kum e, kum tin dina Sir Adai khou sa ra kho sana. Sa kan e, he twna hei first khou, katuang tune compose swmei ganv khou hei, ai hei than kan e, lu zang lyrics hei angammei phawmei rui sw tuang e, apou ngammei ni. Kamei rui na lu kasak swan no sana lu hei tigang e. Mei ganv khou tei he twna ru hei ai hei select sw kan e. Select swmei ganv khou hei, lu compose hei thow ti sw khou taw, thow tei tune tipan khou taw sana kakhanmei ganv khou, kum zauc the, zauc tiki syan gut le ta bam kumna kum sai ti thu sana. Ai arana kum free bam bam ganv khou pang swan swan trimei ganv khou, mei tune hei pat katuang e. Kumna kina lu hei music kasiam datmei ganv khou, khou hei mateng bangloumei thu mpeyna chakhwang swmei hei, abung Tingmei, tei abung Ngamsilong, kum ki abung Doni kanu prap gangna, gay thu mateng banglou e, thowkai tuang ba suai ni bo samei tei, zauc gulouna kum ki Uza Tumlen, kanu rui na music khang ai mpeyna mateng banglou e. Kumna kina mei lu hei recording sw datmei ganv rui na, hei Kararong tuang pou Kaupu dang khou hei recording sw kan e. Ai rui kai Rongmei lu khou nuh gaymei sai tho, ai rui kahawmei sai tho, Sir Zengam Saloumei, Julia kanei ni swlou kamei, Charipong zam lu, Nui Rim Rimmei sam tei, hei tei nuh gay e. Akai Rongmei tuang film bam khou lu hei khat kadau sai tei thu, Ningam Mak Ge ni film tuang lu abung Tingmei rui, Pi Rosina dei ni suanmei lu ta, Munpang khou rui gay rengmei samei lu ta kada rou ni e. Ataw taw swna ai rui swan kamei lu kanei thu album hei pat ka the. Kumna taw katang da khou ataw recording sw kathan bammei lu kanei nai e. Mei hei akhat ruina Nang khang na ding bammei panty de. Mei ke katummei ganv khou hei video hei nam pan the. Kumna akhat ruina Sikeklou du the samei lu khat le nai e. Ataw ai upcoming sai de thu, ataw album khat nam bam e, Chungchen Songs Production rui. Hei tei hei lu zanc ruina Only You kau e. Hei king katum nungc khou shooting luina release sw zay puni the. Kumna ki taw ai baihmei lu ni compose rou bam e kasa kum process bam de, lui tu lui chang mak he. Lyrics khatni music kanu kasa kum kasem bam e. Ai Raldo film ta peyna kahow e. Khou tei actor, actress khou swna thu Lansinmei khatni actor khou swna thu kazanc Emmanuel sw nimei gari ta pou khang tuan na thay. Mei tei peyna ngui e. Akai tuang Rongmei phram nunc khou sai ti thu, message lam khou sai ti thu, duikhun rui kenu e, kumna kina khumei mikdui. Mei tang khou kum phram kathiak tei zauc gay rengmei sa dat ti thu, Charui Puang, Arung rui thu khui mak ge, mei nunc hei peyna zauc gay e. Kumna kina ai rui nguimei ru kadau sai ti thu hei Arung rui thu khui mak ge, film tuang lu. Nang tuang mitna tei tangui thu. Mei ru de. Thou gay hei. Atuang second album, Only You nam khou hei disadvantage khatni advantage sai thu. Disadvantage first rei mak the. Disadvantage samei khou, aniu guay album nam thaumei hei tina nenmei nam thau kan e, time management tina gatmei kan e. Kumna ki, kum ke baina, kaina ta tow mak khe. Kum kabam khat kanei kum tat liki aniu kum lusing khou na kan e. Khou advantage side rui sai thu, khou tei tan cham bammei khatni Chungchen team khatni actor, actress, peyna they were remarkable. Kanu khou rui peyna ti han thawai kazauhna sw tuang thu hei tei, kaganv tei tinamei ganv khou tei aniu guay album tei nam khang, luai ngam khang sw kan e, tei luai kin luai ka tei successful kin sw ka de. Hei tei, it's a great honour to work with them. And thu, mei actress khatni actor kanei ni kan peyna talented e. Kazanc sa bu khou actress ta Maria, kamei ni peyna talented naimei, I mean, talent naimei actress khat de. Acting khou kaganv peyna lamana kum gayna ta kai ngamna, hei, time management ni gayna sw kan e, uni gay follow actress ti kan, actor ti kan peyna, bisang ta kamei kin acting kum heina nai kumna, like, kaganv peyna lamana kum, hei tu album ta nu khang katumna luai ngam khang kum swna, luai gay kan e album tei, hei tei sa. Nang ta na ai rui chen kan e, nang ta howloumei ganv khou rui, alung hei nang khang na rui ding kan the. Nang rui na zauc ngammei mit zauc ta, howlou khou ai ni chen kan e. Nang ta ni alung khou nai bammei lat guay hei sa ni kan e. Ai rui ni nang ta zenlou the, ai rui ni nang ta nguilou the, nang khang na ai ding kan ni the. Tau, album kanei hei atuang hei nam ka the. Album kanei khou hei, kum kaneimei na kum nungai ka de, nungaina namlou ka de. Lei tap tapmei khou He Tuna, He Tuna sana samei lu khou ken thei Baby Cha Saram kanu rui na akhatni actor, actress khou tei kai bammei Sisi, khou tei Joypou, Rifen, akhatni Lansinlu kanu purap act sw chui hak swlouna mei He Tuna khou ni success sw the sana ai azum lungning khou khan e. Kum ge akhat da ni Nang na de ai rui zinmei samei album khou ni hei tau sa bammei Sisi akhatni Bro Gayphulung kanei ni zam acting akhatni hei apamei na Boris kanu hei guay rui na sw chui hak swlouna hei ti ken success sw e sana ai kum kakhan the. Kumna shooting sw gangmei ganv khou thu reramei nai thui mak ge, peyna nungai hak swlou ka de. Akhou akai Ruangmei tuang actor, actress hei nguimei sa o sai ti thu, actress khou na atau khou akai Ruangmei khou tina kei sangmei sai ti thu Naomi Kamei. Mei hei atuang favourite actress the. Kumna kina actor khou sai ti thu tau tau new pat bammei, tam the youngest kin ui, kai Bro Joypou. Kamei dai ai sarou ni e. As a singer swna tau hei kum lu kum swn gangmei ganv khou lei khou akai nunc garau bam gang thu lu hei, hei sa khou sai the guru Zingam kanu swn bammei ganv khou anu ki peyna swn ni kan e. Hei atau thu swn tau the, stage ken tau thu kuna kasa ken swn tau the kumna mei ramei peyna daw e. Kum ke akai nunc singer nunc thu meic zauc roumei mak ge sei tei thu khat bo kana mak ge kumna zauc bammei guay ruina akai nunc ta taw swan thau tuang he kumna machuanglou o kumna zauc khin zauc rou gay o sana ai request ni. Atau, Zinpui sa kumna lei khou, nam tu kahu khou, khatni singer Sir Zingam kanu, Pi Roma kanu rui stage khou kaina lu sw ganv khou, kanu zam, tui sang ta kanu zam suam mu lun da hou kanu ke lu peyna sw ni kan e. Sw ni bam khwan sini thu, lu samei pang tuang swnu dan na mak ge. Platform earn sw kagi nai e. Mei platform earn sw tei peyna hona kan e, sam lu zu ni record sw kan e, khoutei lu record swna khoutei promotion samei darkar nai e. Promotion hei, zalouna Chungching Chung Television sw kan e. Mei sw tamei tang khou e. Khoutei anu platform kum phang kan e. Khou platform phangmei ganv khou peyna nungai samei thu positive response peyna gang kan e from audience and public sa pi da the. Hei tei peyna enjoy sw e, mei tei peyna nungai e. Khoutei asei anei kum bammei hei, asei mei level khang tang bammei hei audience lui khatni, Chungching Chung Television promote sw roumei zaeng rui tang tei mei sana hei, mei guay ni tei sa ni. Katang da khou kan mei guayna ruina support swlou du khang tana karui du na ti the. Asei gang swna thu, Manggai khou zauc bammei guay tei ni thuanc ku e, mana mathang mathang puni kum thingna ta bung e na lung gay e, mei guayna Manggai. Manggai.